Budi bahasa budaya kita, budi et seni, budi et seni. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Bersama saya pada hari ini sebagai moderator anda dalam program Budi et Seni 2022. Dan pada hari ini kita akan membicarakan tentang perkembangan seni teater di negeri Sabah dengan tema Teater Kita, Wajah Kita, Memanusiakan Manusia. Baiklah, sebelum kita menelusuri dengan lebih jauh lagi, izinkan saya memberikan sedikit penerangan berkaitan dengan program Budi et Seni 2022. Pelaksanaan program ini sebenarnya bertujuan sebagai wadah perkongsian ilmu dalam penerapan nilai-nilai murni, budi bahasa, budaya tinggi, pembentukan jati diri dalam kalangan masyarakat setempat. Dan seterusnya, apakah sebenarnya objektif pelaksanaan program ini? Yang pertama sekali, sudah tentunya sebagai perkongsian ilmu pengetahuan dalam kalangan penggiat-penggiat seni industri kreatif dan juga industri tempatan. Dan yang kedua adalah penggalakan penerapan nilai-nilai murni dalam kalangan masyarakat. Dan yang seterusnya adalah sebagai langkah JPKN untuk memantapkan komunikasi dalam kalangan pegawai kebudayaan. Dan sebenarnya, budi dan budaya, apakah yang dimaksudkan dengan budi dan budaya? Sebenarnya budi dan budaya adalah berasal daripada perkataan Sanskrit yang membawa maksud asas hikmah yang syarat dengan kebijaksanaan yang berteraskan ilmu pengetahuan yang berjaya mencerap segala pengetahuan yang baharu, mampu menilai, membuat pertimbangan, kewarasan dan juga kehalusan. Sementara budaya membawa maksud kemampuan tulang empat kerat dalam usaha kemajuan akal fikiran, kemanusiaan dan juga peradaban. Terdapat beberapa kompleks dalam budaya dan juga seni, iaitu perlakuan, akhlak, kesantunan, perbuatan, tabiat dan juga sifat baik. Dan sudah semestinya budi kita perlu serapkan dalam kehidupan. Yang pertama sekali, kita semestinya perlu berbudi kepada Tuhan, berbudi kepada ibu bapa, berbudi kepada keluarga, berbudi kepada bangsa, berbudi kepada agama, berbudi kepada pemimpin, negara, masyarakat dan juga alam sekeliling. Baiklah, selesai kita memberikan penerangan tentang budi dan budaya, kita jelaskan ataupun kita berkongsi serba sedikit pencapaian tokoh yang akan kita bicarakan ataupun kita akan bawa sebentar lagi. Antara pencapaian-pencapaian yang telah beliau perolehi sepanjang bergelar anak seni, antaranya adalah tokoh teater Sabah pada tahun 1991-1992, budayawan Pantai Timur pada tahun 2000, tokoh seni Sabah pada tahun 2012, dan sekarang beliau memegang tata pimpinan sebagai Presiden Rumpun Seni Budaya Tawau Sabah ataupun dikenali sebagai RUSTA, Presiden Persatuan Seni Budaya dan Sastra Silam ataupun PENTAS, dan pengurusi Badan Bahasa dan Sastra Sabah di peringkat cawangan ataupun cawangan Tawau. Dan tokoh yang kita maksudkan adalah Encik Hassan bin Haji Safri. Mari kita sama-sama menelusuri dan mari kita bersama-sama membicarakan tentang beliau dan berkongsi apakah sebenarnya yang dimaksudkan dengan teater kita, wajah kita, memanusiakan manusia. Assalamualaikum Encik Safrin. Waalaikumsalam. Okey, jadi beliau adalah tokoh yang kita maksudkan pada hari ini. Jadi mungkin kita boleh, saya boleh panggil sebagai Pak Hassan, lebih teater, lebih mesra. Jadi mungkin Encik Hassan boleh ceritakan sedikit tentang latar belakang Encik Hassan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia dan salam hormat. Terima kasih saudara moderator kita. Saya sebenarnya kelahiran Kampung Kerukan, Kuala Penyu. Semasa kecil ataupun alam persekolahan saya sering berpindah rendah kerana mengikuti ayahanda kami yang pada ketika itu bertugas sebagai guru agama, yaitu mubalik. Jadi kami terpaksalah berpindah dari satu tempat ke satu tempat di merata tempat di negeri Sabah ini. Saya mendapat pendidikan awal memanglah di SK Kampung Kerukan pada tahun 1964 dan kemudian melanjutkan persekolahan di SMK Kuala Penyu dan menamatkan persekolahan tingkatan 6 di St. Paul Beaufort. Dan kemudian saya berhijrah dari Tawau ke dari daerah pedalaman ke Tawau pada tahun 1977 kerana menyertai perkhidmatan awam, iaitu berada di Tawau lah. Dan saya berada di Tawau sehinggalah bersara wajib pada tahun 1917. Terima kasih Pak Hasan. Jadi bagaimana sebenarnya ataupun sejak bila Pak Hasan bergiat dalam dunia seni pentas, khususnya bidang seni teater? Ya, semasa bersekolah di SMK Kuala Penyu tahun 1970 hingga tahun 1974, saya tertarik dan membaca satu skrip pentas yang ditulis oleh seorang guru dari Semenanjung, yaitu Cikgu Jamaluddin Abdul Qadir. Dan dia ini menulis dan mengarang drama Injap Semilu. Jadi pada masa itu saya tertarik, saya membaca dan saya meneliti teknik-teknik yang dibuat oleh Cikgu Jamaluddin Abdul Qadir ini. Dan begitulah barangkali pada tahun 1994 saya mengarah teater Injap Semilu ini dan menyertai festival teater peringkat daerah Tawau, peringkat negeri, dan dipilih untuk mewakili negeri Sabah ke peringkat kebangsaan. Jadi memang ada sejarah dari awal lagi penglibatan saya di dalam dunia teater. Jadi sebenarnya boleh Pak Hasan bagi tahu sedikit di mana sebenarnya Pak Hasan memperolehi ilmu sama ada secara formal ataupun tidak formal berkaitan dengan pentas ataupun seni teater ini? Ya, saya sebenarnya berguru terlalu ramai penggiat teater tanah air melalui kursus pindik, melalui bengkel teater, dan di antaranya adalah memang tidak asing lagi Profesor Dr. Samad Salih dari USM. Kemudian saya berguru pengarahan teater melalui Profesor Dr. Gaus Nasaruddin. Dan bangsawan, saya belajar bangsawan dan meneliti tentang bangsawan melalui Profesor Dr. Rahmat Hujan. Dan saya terlibat juga dengan bengkel-bengkel yang dikendalikan oleh Ahmad Yatim, Zakaria Arifin, Abdul Aziz Ikem, dan Dr. Anwar Nur Araila. Dan apa yang penting dalam dunia teater kita, saya mendalami ilmu teater di Taman Ismail Marzuki, TIN, di Indonesia, Jakarta, Indonesia. Dan di situ saya belajar di bawah bimbingan Dr. Arifin Senior. Jadi tidak heranlah jika mungkin ada gaya dan style ala Indonesia yang memang terbawa-bawa dalam dunia teater yang saya bawa. Dan saya berlakon pada tahun 90, awal tahun 90-an itu melalui arahan Dr. Arifin Senior dengan drama Kapai-Kapai dan juga Hidup Belang. Itu. Jadi Pak Hasan, sebenarnya saudara dan persatuan seni teater di Sabah ni kan sebenarnya memang sudah lama kan, dan boleh terangkan bagaimana idea itu dapat dihasilkan sehingga tertubuhnya persatuan ataupun kumpulan seni di teater itu, sehingga ya apa yang kita nampak hari ini lah. Ya. Pada tahun 1976 di Tawau, waktu saya berhijrah ke Tawau, hanya satu kumpulan saja yang ada di Tawau, yaitu Persatuan Seni Tawau atau PISTA. PISTA ini dipimpin oleh Datuk Ahmad Bahrum pada ketika itu ya. Dan selepas itu dia jadi timbalan Perdana Menteri lah, timbalan Ketua Menteri, dan juga beliau aktif dalam bidang seni ya. Dan bermula pada situlah
saya tertarik, tetapi saya tidak menyertai pesta. Saya dan rakan-rakan saya bertanyalah kenapa begitu ramai, terutama sekali suku-suku kaum yang ada di daerah ini. Tidak ada tempat bergantung. Akhirnya kami berkumpul 1, 2, 3 orang, termasuklah teman saya Haji Awang Haji Lahab Nasaruddin yang pada ketika itu memang seorang guru. Jadi kami menubuhkan satu kumpulan yang dinamakan Badan Penari-Penari Sabah. Dan apabila itu hanya pengasas penubuhan. Tapi apabila pada tahun 1977 kami adakan mesyuarat, saya terpilih menjadi pengerusi pertama. Jadi saya terpikir, saya ini tidaklah minat sangat dengan tarian. Dan lagi, kenapa? Saya kata dalam pemikiran saya, kenapa kita gunakan nama penari, Badan Penari-Penari Sabah? Kenapa tidak gunakan lebih luas lagi? Akhirnya saya mencadangkan, baguslah kita tubuhkan, kita ini satu kumpulan, satu rumpun, kita tubuhkan satu nama yang dinamakan Rumpun Seni Budaya Tawau, Rusta. Jadi pada tahun 1977 dan pada hari ini 15 hari bulan Mei tahun 1977 dan hari ini tahun 2022 akhirnya kekallah Rusta itu yang kini berusia 45 tahun. Itulah pada mulanya tertubuhnya dan akhirnya Rusta berhadap pada ketika ini. Dan sebenarnya untuk pengetahuan para penonton di luar, pada hari ini 15 Mei 2020 genaplah 45 tahun penubuhan Rumpun Seni Budaya Tawau ataupun Rusta. Dan secara rasminya sebenarnya ia telah ditubuhkan dan terlalu banyak secara 45 tahun tu terlalu banyak ranjau onak dan ranjau yang telah pun ditempuh. Jadi Pak Hasan, sebenarnya pada usia 45 tahun penubuhan Rusta, tentu sekali banyak pementasan yang telah diadakan dan di antara tajuk drama yang dipentaskan bersama kumpulan Rusta, boleh Pak Hasan kongsikan? Ya, hingga kini kita telah mementaskan lebih daripada 180 produksi, sama ada pementasan teater ataupun persembahan seni lain lah, termasuk drama tari ataupun musical yang berunsurkan seni persembahan. Dan dalam 180 persembahan itu kita telah mementaskan 52 tajuk drama. Dan 52 itu sebagian besarnya adalah karya saya lah. Dan kalau kita melihat dalam 180 pemantasan itu, kita telah pentaskan di sekitar negeri Sabah, sama ada di seluruh negeri ataupun kita pergi juga buat persembahan di wilayah Persekutuan Labuan. Kita buat persembahan di Semenanjung Malaysia, hampir semua negeri kita telah buat persembahan. Kemudian kita buat persembahan di negara Brunei Darussalam. Dan apa yang istimewanya, kami telah membawa sebagai duta negara kita ke Indonesia. Kita bawa teater ke Indonesia. Dan di Indonesia kita mendapat sambutan yang begitu hebat. Nah, itulah persembahan-persembahan yang ada kita pentaskan lah. Dan kalau melihat tajuk-tajuk yang kita pentaskan pun memang banyak tajuk yang begitu menjadi kenangan manis kepada kami lah. Nah, kalau nak tahukan tajuknya, saya berlakon sendiri dengan drama Warna-Warna karya saya, Titian Merdeka yang ditonton oleh Yang di-Persekutuan Negeri Sabah, Kembali ke Selasiku. Kembali ke Selasiku ini di mana ada mengatakan bahwa ini mungkin drama puisi yang pertama di Malaysia. Saya pun tidak tahu, tetapi kita pentaskan. Kemudian kita buat berasik ini upacara tradisi pengobatan orang-orang suku kaum Bisaya dan orang-orang Urut juga. Dan juga kita bawa persembahan teater Gong. Gong ini karya saya tahun 1989, tahun 1990. Dia menjadi rancak pada tahun 1990 apabila dia menjadi juara Festival Teater Peringkat Negeri dan juara Festival Teater Peringkat Kebangsaan.
memang sebenarnya begitu banyak ya Pak Hasan yang kita telah pun dikeluarkan ataupun dihasilkan oleh rumpun seni budaya Rosta itu sendiri melalui pucuk pimpinan Pak Hasan. Dan sudah tentunya Pak Hasan sebenarnya antara drama-drama yang telah pun dihasilkan, tentunya ada drama-drama yang menjadi bualan para penonton ataupun yang paling berkesan kepada penonton. Dan kenapa sedemikian? Dan apa juga persoalan yang tercetus dalam teater gong sehingga diangkat sebagai drama terbaik pada pertandingan drama di peringkat negeri dan menjadi johan di peringkat kebangsaan. Dan selain menjadi johan Pak Hasan, apakah anugerah lain yang diperolehi melalui drama ataupun teater gong? Okey, gong ini dia cerita memang tentang sekelompok manusia. Bila saya pergi ke suatu tempat di daerah Tabau, di mana ada satu suku kaum di pedalaman sana yang menggunakan gong sebagai alat untuk pemujaan. Pada saya ini adalah syirik, tapi mereka menggunakan ini sebagai pemujaan. Ada yang menggunakan gong untuk mendapatkan anak sulung yang mereka kawin sudah bertahun-tahun tapi tidak mendapat anak. Kemudian ada yang gunakan untuk pemujaan, macam mana Anda memuja sesuatu yang mungkin untuk mendapatkan nombor ekor dan banyak lagi salah guna yang dilakukan oleh masyarakat kita. Jadi kenapa ini berlaku? Jadi dalam teater gong harus kita menyadarkan, sebab kita ini orang yang berbudaya, kita orang yang beragama. Jadi kita apapun agama, mungkin upacara pemujaan sebegini bertentangan dengan agama. Jadi disinilah yang saya maukan, yang saya maksudkan dengan teater kita, wajah kita. Biarlah persembahan itu berwajahkan teater kita. Maksudnya janganlah bawa perkara-perkara yang luar itu dalam satu persembahan kita. Jadi macam mana kita nak menyadarkan mereka ini? Jadi dalam gong adalah teater yang berunsurkan dakwah. Dia bukanlah satu drama fitnah, tetapi satu persembahan yang berunsurkan dakwah. Jadi bila dakwah, kita menyadarkan orang yang sesat, kita menyadarkan orang yang mungkin kehidupannya yang patut kita perbetulkan. Jadi inilah yang kita maksudkan, memanusiakan manusia. Mereka ini memang manusia, tapi tabiat yang mereka lakukan bukan macam manusia. Jadi macam mana kita nak buat? Teater gong adalah satu simbol yang macam mana kita nak jadikan, macam mana kita nak menyadarkan mereka. Itulah yang dimaksudkan memanusiakan manusia. Dan tadi tentang anugerah ya. Anugerah. Okey. Di samping peringkat kita menyertai festival teater, walaupun niat bukanlah memang semua orang mau menang, tetapi niat kita suatu persembahan yang begitu hebat dan dapat mencari satu titik mula bagaimana suatu persembahan itu dapat diingati oleh orang-orang, terutama sekali dunia teater. Jadi di peringkat daerah, di peringkat bahagian, di peringkat negeri kita menyertai festival teater, memang menanglah. Bila kita menang peringkat negeri, kita jadi pengalah terbaik. Dari skrip memang skrip yang berpotensi pada peringkat negeri. Jadi kita mendapat pelakon terbaik lelaki, pelakon terbaik wanita, dan juga memang penata cahaya yang terbaik. Jadi kita dipilih untuk mewakili negeri Sabah ke festival teater peringkat kebangsaan di Kuala Lumpur. Jadi pada tahun 1990 kami satu rombongan untuk datang ke sana, ke Kuala Lumpur, dan kami buat persembahan. Kami menyertai festival. Dan bila menyertai festival, kami ditakdirkan pula menjadi juara festival teater peringkat kebangsaan. Hampir sama hadiah yang kami dapat, persembahan terbaik. Memang teater terbaik lah. Kemudian pengarah terbaik yang saya dapat sendiri
kemudian pelakon terbaik laki-laki, pelakon terbaik wanita, kemudian memang teknik terbaik di sana. Jadi kita dapat sekaligus hampir satu bersih hadiah utama dari Sabah. Inilah pertama kali Sabah menjuarai dan juga menggondol berbagai-bagai hadiah. Sebelum ini tidak ada. Memang dulu ada drama Pakau oleh Marzuki Ali. Tapi Marzuki Ali, Jemaah Desa Tari pernah wakil Sabah. Walaupun tidak juara, tetapi mereka ini asalnya memang bukan orang Sabah. Mereka memang berasal dari Semenanjung. Tapi gong adalah produk yang dibawa oleh anak-anak Sabah dan produk yang dibawa oleh persatuan yang ditubuhkan di Sabah dan berpusat di Tawau. Tapi kegiatan kami tidaklah di Tawau saja. Itulah anugerah-anugerah yang kami perolehi. Dan anugerah yang paling kami ingat, gong dipelawak untuk buat persamaan di Indonesia. Kami buat persamaan di Indonesia, bawa teater gong. Ini kenangan manis ya. Kami bawa teater gong. Kami buat persembahan di Makassar, yaitu di Ujung Pandang. Kami buat di Pari-Pari. Kami buat di yang paling seronok, kami buat di Tanah Toraja. Orang-orang para pelancong di Tanah Toraja menonton teater kami, gong. Dan memang luar biasa. Sebab bila kami buat persembahan, di tengah-tengah persembahan itu, BBIP dan gubernur, wakil-wakil gubernur yang ada di depan itu semua berdiri. Semua berdiri, jadi orang di belakang pun terpaksa berdiri. Sebenarnya bukan orang berdiri, memang orang di luar itu menghormati barangkali, tetapi oleh kerana di depan berdiri, di belakang tidaklah nampak apa yang berada di atas pentas, jadi mereka semua berdiri. Jadi kami seronok lah. Jadi itu satu penghormatan sebenarnya. Dan mereka mengakui bahwa teater yang kita bawa adalah satu teater yang betul-betul berlaku di Indonesia, salah satu suku kaum di Indonesia. Jadi itulah yang kenangan manis dan memang yang kami tidak boleh lupakan. Okey, Cik Hasan. Jadi sebenarnya kan Pak Hasan, apa yang kita dapat lihat sebenarnya, kumpulan Rusta itu sendiri telah pun membuka mata masyarakat di Malaysia dan juga di luar bahawa kita mampu untuk menghasilkan ataupun mencipta karya yang bersifat ataupun bertaraf mungkin tidak keterlaluan, Pak Hasan, jika saya panggil itu sebagai bertaraf antarabangsa, sebab dia sudah merentasi negara-negara luar. Jadi Pak Hasan, apakah sebenarnya Pak Hasan bersetuju bahawa kegemilangan seni teater di Sabah ni bermula sejak kumpulan Rusta dari negeri Sabah menjadi johan di peringkat kebangsaan? Kiranya adakah ia menjadi sebagai batu loncatan terhadap kemajuan teater di Sabah ini sendiri? Okey, sebenarnya teater kita sudah bermula sekian lama. Pada tahun awal 80-an lagi memang sudah gemilang teater kita di Sabah. Kegemilangan ini memang tidak boleh kita nafikan. Ya. Cuma barangkali kita tidak menang untuk tidak berpeluang untuk menjadi juara di peringkat kebangsaan. Tetapi sebelum itu memang kementerian memang merancang untuk mencari bakat-bakat baru. Jadi kementerian kemudian melihat sukan negeri Sabah pada awal tahun 1980-an hinggalah awal tahun 1990. Mereka menganjurkan pertandingan drama dan tarian peringkat negeri. Bermula pada peringkat daerah, peringkat bahagian dan peringkat negeri. Dan pada peringkat daerah itu ramai betul kumpulan-kumpulan orang-orang teater. Jadi kita sudah melihat lahirnya pemain-pemain teater yang bagus pada ketika itu. Tetapi pada ketika itu saja mereka hanya bergiat apabila ada festival ataupun pertandingan drama. Selepas itu ke mana mereka? Jadi kami bagi satu kumpulan Rusta, kami berusaha. Kita kata ini adalah kehidupan kita.
Orang-orang kita ini di mana-mana pun dijalankan, di mana-mana, walaupun di tandas pun, bila kita bercakap tentang teater, kita bercakap. Tapi ada kumpulan yang nak bercakap tu mestilah suatu tempat yang bagus, mesti terancang. Teater kita tidak perlu begitu. Teater kita adalah di mana-mana. Itulah yang kita maukan bila ada slogan teater kita, wajah kita itu tadi. Ya. Jadi di mana-mana. Kita tidak perlulah kita nak bawa suatu tempat yang barangkali begitu hebat baru kita berbincang tentang teater. Sampai bila teater kita ini tidaklah sebegitu orang bilang adatnya adalah lebih baik jika kita bercakap atau di mana-mana saja. Ya. Dan kami dalam kumpulan Rusta ini, kami hari-hari bercakap tentang produksi. Ya, maka itulah kami ini macam adik-beradik, satu kumpulan besar, satu rumpun. Jadi dalam Rusta itu kita ada hampir 20 suku kaum yang ada di dalamnya. Jadi kami bersatu. Kami mungkin dalam protokol saja kami ada presiden, ada setiausaha, tetapi pada dasarnya kami adalah satu keluarga besar. Ya. Okey, Pak Hasan. Sebenarnya masih banyak lagi yang kita perlu bincangkan selepas ini, iaitu teater tradisional bangsawan dan juga teater moden. Tetapi untuk meredakan keadaan, kita berehat sebentar. Kita saksikan persembahan kebudayaan daripada kumpulan kesenian Jabatan JKKN Sabah yang membawakan tarian Ulun Madai. Mari sama-sama kita saksikan.
Jadi persembahan daripada kumpulan kesenian Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara Sabah yang mengangkat tarian Ulu Memadai daripada suku kaum Idahan. Jadi Pak Hassan, kita teruskan dengan kita punya perbincangan pada hari ini. Mungkin kita ketengahkan teater tradisional bangsawan itu sendiri. Jadi Pak Hassan sebenarnya sebagai pelopor kepada teater bangsawan di negeri Sabah. Boleh Pak Hassan ceritakan sedikit? Ya, terima kasih. Kali terakhir persembahan bangsawan di Kota Kinabalu yang dulunya di Sultan ialah sekitar tahun 1929. Maknanya bila tahun 1929 saya pentaskan tahun 1989. Maknanya 60 tahun. Jaraknya 60 tahun barulah ada bangsawan. Jadi pada tahun di akhir tahun 1929 itu cerita bangsawan yang ada di Sultan pada waktu itu yang datangnya daripada Tanah Melayu, daripada wayang Parsi yang berada di Pulau Pinang pada ketika itu. Dan ada juga bangsawan pada masa yang sama datang dari Riau, Indonesia. Tapi selepas tahun 1929 sudah tidak ada lagi bangsawan. Ya. Maknanya sudah 60 tahun. Jadi pada ketika itu, maka pada tahun 1989 kami mendapat satu gagasan dan cadangan daripada Pengarah Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara Negeri Sabah. Itu Encik Ahmad bin Long. Dialah yang membentuk kumpulan Rusta ini menjadi satu kumpulan di mana kita nak subuhkan, dia kata, kumpulan bangsawan Rusta, boleh kan? Saya kata memang boleh. Tetapi bangsawan bukanlah satu permainan yang macam teater-teater yang lain. Ini teater tradisional adalah teater bangsawan komplit teater. Maksudnya semua unsur harus ada dalam dunia teater bangsawan. Kita ada pemain musik, live music. Dia bukan lagi kalau cerita-cerita dulu dia memang musik tradisional. Kemudian kita ada pelakon bangsawan, kita ada tata cara di raja. Kemudian kita ada kelengkapan, terutama sekali kostum. Kita ada membuat side wing. Kalau di istana kita ada 10 babak. Di dalam istana, di luar istana, di taman, di rumah Memanda Menteri. Maknanya kita mesti menyediakan satu set, satu side wing yang betul-betul menyerupai suasana pada ketika itu. Jadi bukan alang-alang nak buat satu bangsawan. Jadi kami memikirkan bangsawan. Bayangkan daripada bulan April kami mula tahun 1989 sehinggalah kami berjaya membuat pementasan pada 13 September tahun 1989. Bayangkan berapa tahun itu. Jadi bukan main-main. Makanya dalam bangsawan waktu extra turn itu masa orang nak tukar set lah, kita mesti ada satu persembahan selingan dinamakan extra turn. Jadi selingan itu sama ada lawak jenaka, nyanyian ataupun tarian. Tapi yang banyaknya adalah tarian, nyanyian yang sesuai pada zaman itu. Jadi Ahmad Long lah Pengarah Jabatan Kebudayaan itulah yang memberikan kami satu idea, satu gagasan bahwa kita patut ada bangsawan. Maka tahun 1989 lahirlah bangsawan, matinya seorang putera. Saya terpaksa buat skrip dan walaupun pada ketika itu belum lagi berjumpa dengan Profesor Dr. Rama Bujang tentang bagaimana ada membuat persembahan teater bangsawan, tapi kita belajar, kita memanggil seorang tokoh bangsawan dari Semenanjung, yaitu I. Rahim B. Rahim B ini adik-beradik dengan I. Rahman B. Rahman B seniman negara, ataupun Ahmad B, seorang pelakon memang hebat.
pelakon bangsawan. Kita juga mendapat bimbingan daripada Pak Murad dari Kedah. Dia ada satu kumpulan bangsawan dari Kedah. Pak Murad itulah orang lama yang masa pada ketika ini pun masih lagi buat teater bangsawan. Jadi itulah gagasannya kenapa kami dikatakan pelupur. Jadi pelupur memanglah sebab setelah 60 tahun tiada bangsawan, kamilah yang memulakan bangsawan di Sabah ini. Ya Pak Hasan, sebab untuk pengetahuan para penonton juga sebenarnya bangsawan ni ataupun teater tradisional bangsawan ni lebih sinonim jika kita lihat di Semenanjung. Sebab untuk pengetahuan juga di Sabah kita, seperti mana kita ketahui, di Sabah kita tidak mempunyai kesultanan. Tetapi bagaimana kumpulan Rusta boleh menjadi pelopor kepada teater tradisional bangsawan ini. Jadi ini sepatutnya kita perlu banggakan dan kita perlu teruskan. Jadi sebenarnya Pak Hasan, dalam pementasan teater bangsawan, boleh Pak Hasan kongsikan tajuk-tajuk teater bangsawan yang telah dipentaskan dan di mana juga ia dipentaskan, dan seterusnya boleh Pak Hasan jelaskan sejauh mana sebenarnya teater bangsawan, teater tradisional bangsawan ni mendapat sambutan di negeri Sabah. Ya, pada mulanya memang kekhawatiran kami bagaimana kami mempelajari bangsawan itu sendiri. Itulah makanya lebih daripada 6 bulan kami belajar, kami berlatih untuk bagaimana nak sembah di raja pun bagaimana. Jadi memang sukar, tetapi itulah bimbingan daripada mana-mana pihak. Terutama sekali para pelakon ini memang rajin. Diorang belajar, rajin belajar. Kami pernah berguru dengan Muhammad Jun, Allahyarham Muhammad Jun. Ya. Jadi latihan, membaca dan juga berguru adalah satu cara yang terbaik. Tapi maklum pengarah Jabatan Kebudayaan itu sendiri memang banyak bagi bimbingan kepada kami lah. Pasal beliau pun pernah sebelum itu pun pernah buat bangsawan, pernah terlibat dengan bangsawan di Semenanjung. Dan tajuk yang kami bawa itulah Matinya Seorang Putera. Satu tajuk ini kami bawa ke seluruh negeri. Termasuklah kalau di sini kita ada buat persembahan di Kota Kinabalu, kita buat persembahan di Beaufort, Pak Munjual Pak Musa, kita buat di Sabandar Kuala Pinyung, kita buat di wilayah Persekutuan Labuan. Kemudian kita menyertai manifestasi bangsawan di Dewan Bahasa di KL. Dan pada 8 kumpulan kami adalah 5 yang terbaik. Syukurlah. Kemudian kami buat teater keliling lagi. Kami pergi buat persembahan, kami bawa bangsawan ini, Matinya Seorang Putera ini ke Ipoh Perak. Kami bawa ke Melaka, kami bawa ke Perlis, kemudian kami bawa ke Melaka. Jadi 1 hari bulan Januari tahun 1990 kami buat persembahan bangsawan sampai ke pelancongan Malaysia ya. Pelancongan Malaysia. Jadi kami buat persembahan di Melaka. Sambutan cukup memuaskan. Dan sambutan tradisi kita di Sabah, terutama sekali masyarakat tempatan, memang mereka suka dengan bangsawan. Sebab bangsawan ini memang menghibur. Satu pun mereka tahu bahawa cerita ini cerita raja-raja. Satu, cerita raja-raja, dan kedua, mereka tahu bahawa banyak unsur-unsur yang menghibur di dalamnya. Termasuklah cerita ini adalah cerita yang walaupun orang bilang cerita dongeng, tapi ada cerita yang betul-betul berlaku. Jadi bangsawan Matinya Seorang Putera adalah cerita yang legenda, di mana ia berlaku di satu negeri, di mana anak raja yang bersalah dihukum gantung. Walaupun pada mulanya dia tidak bersalah, tetapi oleh kerana ada bukti yang menyebabkan dia bersalah, dia dihukum gantung. Dan pada akhirnya dia dapati tidak bersalah. Jadi itulah sambutan orang-orang kampung, terutama sekali masyarakat di Sabah, memang cukup bagus. Yang tidak bagusnya
barangkali kita terlalu banyak kesukaran apabila membuat persembahan teater bangsawan. Banyak yang perlu kita hadapi dalam teater bangsawan itu sendiri, terutama sekali kos. Apabila kita membuat kostum pakaian diraja, kalau dia bertukar 8 kali pertukaran, maknanya kita kena sediakan 8 baju diraja. 8 baju diraja bukan murah-murah pada ketika itu. Jadi itulah sambutan amat memuaskan. Jadi Pak Hasan, antara produksi teater yang menjadi kenangan indah buat Pak Hasan dan juga kumpulan Rustam, boleh Pak Hasan ceritakan? Sebenarnya banyak produksi kami yang memang yang menjadi kenangan yang terindah bagi kami. Ya, walaupun Gong itu adalah juara peringkat kebangsaan dan banyak menang hadiah, tapi kami lebih seronok, lebih bermakna bagi kami apabila kami membuat persembahan matinya seorang putra, persembahan bangsawan matinya seorang putra. Memanglah bangsawan ini memang luar biasa bagi kami. Sebab apa, produksinya pun yang melibatkan tenaga produksinya melibatkan jabatan kaki tangan Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara itu sendiri. Amat Long lah yang semasa pengarah jadi pengarah waktu itu, dia memang banyak menjadikan kami satu persembahan yang menjadi kenangan kepada kami. Ya. Dan cerita ini pun cerita yang kita ambil, walaupun cerita ini dari Tanjung Pura. Saya sudah melawat di mana tapaknya Tanjung Pura sebenarnya, di mana anak sultan dikebumikan, dan apa yang menjadi sejarah bagi kami dan menjadi kenangan kami ialah apabila setiap pemantasan, saya kata ada berpuluh pemantasan bangsawan ini, tapi setiap pemantasan mesti ada saja masalah yang timbul, yaitu ribut, banjir, dan apalagi yang seronoknya semasa di Labuan, sebab persembahan di wilayah Persekutuan Labuan. Selepas persembahan, saya kena tampiling oleh seorang orang tua. Dia kata, "Nak, kau ni betul-betul lah. Kami nampak tadi, bukan dia yang membunuh." Ini memang satu yang luar biasa lah. Jadi bagaimana orang tua itu, orang kampung itu mendalami cerita itu, sehingga dia buat penghayatan dan dia tahu bahwa yang masalah penggantungan tadi itu, siapa yang salah itu adalah bukan sebenarnya anak raja itu, tetapi orang lain. Itu memang suatu yang seronok bagi kami, walaupun ya cerita bangsawan ini suatu yang sukar, total teater, tetapi kami bangga lah. Kami bangga dan para pelakon teater itu sendiri hingga ke hari ini masih ada bersama kami. Bayangkan tahun 1989 hingga ke hari ini mereka masih ada bersama Rustam. Nah, itulah kenangan yang terbaik lah bagi kami. Jadi Pak Hasan, sebenarnya walaupun mungkin Pak Hasan sudah cakap tadi kan, yang macam siapakah yang tetamu kehormat yang pernah menonton ataupun menyaksikan produksi teater itu. Jadi mungkin Pak Hasan boleh ceritakan sedikit siapakah antara kenamaan-kenamaan yang pernah menyaksikan pementasan teater yang dibawakan khas oleh kumpulan Rustam itu sendiri. Di samping memang musical Putri Batu Payung yang ditonton oleh yang di Pertuan Agong, jarang, saya tidak pernah mendengar yang di Pertuan Agong menonton teater. Ya, mungkin Perdana Menteri menonton teater Mahathir. Ya, itu cerita dia. Ya, tapi yang di Pertuan Agong jarang sekali datang mencamar duli untuk menonton teater, terutama sekali teater yang dilakonkan oleh orang-orang yang bukanlah profesional sangat, tapi mereka adalah amatur. Kemudian yang di Pertuan Besar Negeri Sembilan menonton teater yang kami persembahkan, teater perdana. Kemudian yang di Pertuan Besar Negeri Sabah, Ketua Menteri itu memanglah banyak kali menonton persembahan kami, ya. Dan lagi wakil gubernur di Indonesia
di Paripari sana dan juga di ujung pandang di Indonesia dan juga Tanah Toraja. Wakil Governor yang menonton teater kami, mereka bangga dengan apa yang mereka tonton. Jadi memang orang-orang kenamaan memang sudah kebiasaan lah. Sampai TYT Sabah ada mengatakan, kalau menonton teater di India, teater Hindi, kalau hero mati maka dibakarlah panggung itu. Inilah dikata orang-orang pulau. Orang-orang pulau, apabila hero-nya mati, orang marah. Inilah yang berlaku di India sana. Orang akan membakar itu. Akhirnya orang marah dan orang akan membakar itu panggung. Itulah kenangan yang memang tidak boleh kami lupakan, dan ini adalah satu sejarah. Ya. Oke, jadi Pak Hasan sebenarnya untuk pengetahuan para penonton sering sinonim dengan dua slogan, yaitu teater kita, wajah kita, dan juga teater memanusiakan manusia, sebagaimana tema program Budi Seni kita pada hari ini. Jadi sebenarnya untuk mengetahui dengan lebih lanjut apa sebenarnya maksud slogan itu, jadi Pak Hasan mungkin boleh perjelaskan apakah makna di sebalik slogan dua slogan tersebut. Okey, secara ringkasnya, teater kita, wajah kita. Mestilah wajah kita. Mestilah teater itu cerita kita. Kita tidak membawa cerita luar. Jadi kalau kita tengok sejarah festival teater ataupun persembahan teater, hampir semua teater yang saya buat, yang saya hasilkan berdasarkan cerita rakyat. Yang cerita yang ada di suatu tempat, mesra dengan rakyat yang ada. Ya, itu cerita tempatan lah. Jadi kenapa saya buat begitu? Kerana saya mau tahu, saya mengangkat cerita tempatan itu menjadi sesuatu yang besar kepada kita. Itulah makanya saya menjadikan slogan ini, teater kita, wajah kita. Biarlah kita yang persembahkan itu adalah wajah kita, budaya kita, tradisi kita. Kalau kita barangkali membawa tradisi luar, bukan tidak boleh. Kita boleh membawa asalkan sesuai dengan norma-norma hidup kita. Itu teater kita, wajah kita. Kemudian apabila kita bercakap tentang memanusiakan manusia, setiap persembahan kita ini memang satu kumpulan dakwah. Kita berdakwah. Kita berdakwah maksudnya kita menyadarkan orang. Bila teater kita, akhirnya persembahan, orang tidak akan dapat apa-apa. Kita rugilah. Bukan penonton rugi, kita rugilah sebagai penggiat teater. Sepatutnya penggiat teater menyadari hakikat. Bagaimana persembahannya itu boleh menyadarkan orang yang tidak baik jadi baik, orang yang baik jadi lebih baik lagi, dan dia akan menjadi contoh kepada orang lain. Itulah namanya memanusiakan manusia. Dia memang sudah manusia, tapi tabiatnya macam bukan manusia. Kita perbetulkan dia. Jadi bagaimana cara kita? Salah satu di antaranya adalah produksi kita, cerita rakyat. Cerita kita, cerita yang benar-benar mengangkat darjat kita. Ya, kalau seseorang itu barangkali dia sesuatu yang jadi seorang pemabuk misalnya, kenapa dalam teater kita menyadarkan dia? Ada ayat-ayat dari Quran yang menyebabkan dia sedar. Itu sudah memanusiakan manusia. Kita mengubah, kita hijrahkan dia dari yang tidak baik kepada baik. Itulah yang saya katakan memanusiakan manusia. Sebenarnya begitu slogan tersebut merupakan satu slogan yang cukup ampuh sebenarnya, dan mampan dalam usaha untuk kita menjadikan. Sebenarnya ada yang mengatakan macam teater ini sekadar pembatasan atau sekadar pembatasan lakonan, tetapi sebenarnya jika kita menghayati tujuan teater itu sebenarnya membawa maksud yang tersendiri dan membawa maksud yang lebih besar. Jadi sebenarnya, okey Pak Hasan, mungkin kita sudah bercakap tentang teater tradisi bangsawan, kita sudah bercakap tentang teater perdana. Jadi sekarang ni mungkin kita perlu melihat bagaimana usaha-usaha kita ke arah memperkasakan dunia teater tanah air. Jadi persoalan saya Pak Hasan, apa perlunya kelas-kelas teater di sekolah bermula dari kelas tadika dan sekolah rendah, dan apakah yang Pak Hasan maksudkan dengan
soft skills dan juga hard skills. Jadi mungkin Pak Hasan boleh jelaskan sedikit? Okey. Apa yang kita maksud dengan skill? Sebelum kita pergi ke skill ataupun soft skill. Skill adalah kemampuan, keterampilan dan pengetahuan yang dimiliki oleh seseorang. Tapi skill ini dia ada dua. Satu hard skill dan satu soft skill. Hard skill bagi saya untuk mendapatkan sijil. Itu hard skill. Tetapi soft skill adalah emosi dia. Dari kecil kita harus ada emosi. Ini yang soft skill ini. Maknanya dalam dunia teater kita, pendidikan di peringkat awal patut ada. Jadi kalau sekolah-sekolah itu kita patut ajar dia bagaimana membaca dengan bagus, bagaimana disiplin dalam kita sama ada berhadapan dengan sesiapa saja. Itu ada dalam teater. Nah, itu yang saya maksudkan. Kita harus bermula dari peringkat awal lagi. Jangan sudah hard skill. Sesudah dia tamat tingkatan 6, tingkatan 5, dia masuk universiti. Masuk universiti karena pilihan. Okey, kalau ada sedikit-sedikit ilmu pentas, bagi dia sekolah seni. Saya pikir ini sesuatu yang harus kita ubah. Inilah makanya bila dia bermula kepada hard skill, dia akan menjadikan sesuatu yang bukan tidak bermakna lah. Tapi cuma kita tengok apabila dia sudah belajar pergi ke sekolah seni di mana-mana universiti. 3 tahun, 4 tahun. Apa yang dia perolehi daripada 4 tahun, 3 tahun di sekolah seni. Apabila dia pulang, apa dia buat? Kemanakah mereka ini? Kemana mereka ini? Saya nampak ada kawan saya, selepas dia ambil sijil ijazah, dia kasih tunjuk. Dia kata saya dapat ijazah untuk sebagai seorang lapasan teater. Kenapa kau jual burger? Kenapa kau tidak mengajar teater di sekolah-sekolah? Dalam kumpulan saya, 1-2 orang saja yang ada skill, ada sijil. Tetapi mereka mengajar. Tapi yang kamu ini dapat sijil dari universiti, dapat ijazah sarjana muda, dapat PhD dari luar negara. Tetapi dia untuk apa? Sijil untuk apa? Saya tidak dengar dia membuat skrip, saya tidak dengar dia mengarah drama. Tapi yang kita lihat, yang kita menonton, orang yang mengarah drama, orang yang menulis adalah orang yang soft skill. Orang yang dari peringkat awal kebijakannya dari orang-orang Rusta itu sendiri sudah 45 tahun. Ada yang baru belasan tahun sudah menjadi ahli. Kau bayangkan kalau tahun 1990 atau 1977 dia baru 11 tahun. Hari ini dia berapa umur sudah? Dia berilmu, dia memantapkan diri dia dari kecil lagi dalam persatuan. Hinggalah ke hari ini dia lebih baik dari orang yang ada sijil dapat PhD dalam bidang seni pentas, tetapi akhirnya jual bangga di luar sana. Sayang, kerjaan sayang, sebab dia tidak pilihan. Kalau dia ada pilihan, barangkali kenapa saya katakan dia ada pilihan? Kalau dia diajar dari sekolah, dari kecil lagi, kita memang ada sekolah seni, di Sendakan ada sekolah seni, di mana-mana ada sekolah seni. Tapi tidak ada satu jaminan bahwa mereka ini selepas ini mau ke mana. Tidak ada. Sebab orang-orang teater tidak ada masa depan. Saya percaya orang-orang teater tidak ada masa depan. Nah, kumpulan ada masa depan, tetapi orang-orang teater tidak ada masa depan. Sebab hanya semangat dan kekentalan diri saja yang harus ada. Kalau tidak ada jaminan. Benar juga kawan-kawan saya kata, bila ada kelulusan dari universiti, apa yang saya boleh buat? Saya tidak ada jaminan, tidak ada kerja. Saya pergi sekolah, kau mengajar apa? Sekolah pun tidak ada subjek teater di sekolah-sekolah. Kau mengajar di mana?
Ini yang jadi masalah. Jadi inilah masalahnya soft skill dan hard skill. Soft skill memang saya maukan harus wujud di peringkat lebih sekolah rendah lagi. Kalau boleh peringkat tadika. Tadika kita ajar sudah bagaimana membaca dengan bagus, bagaimana melontarkan suara dengan bagus, bagaimana ilmu berhadapan dengan orang tua, bagaimana kita mempunyai undang-undang, bagaimana kita harus menegakkan undang-undang. Kalau tidak ada skill dari kecil lagi, budak ini akan jadi biadab kemudian nanti, sebab dia tidak dilatih dari kecil lagi. Banyak contoh-contoh anak yang dilatih dari kecil akan menjadi orang yang hebat walaupun pendidikan tidak tinggi. Tetapi orang yang tidak dilatih tiba-tiba naik, akan jatuhnya akan menjunam juga. Begitu sebenarnya apa yang Pak Hasan berikan maklumkan sebentar tadi sebenarnya memang ada berkaitan dalam kehidupan, tetapi sebenarnya dalam kehidupan kita perlu memberikan 200% usaha kita dalam memantapkan kehidupan kita. Jadi sebenarnya Pak Hasan, di samping kita mengasah kita punya soft skills dan juga hard skills, bagaimana pendapat Pak Hasan, bagaimana untuk memperkasakan akal budi itu sendiri dalam mewujudkan dunia teater di tanah air, khususnya di negeri Sabah? Ya, ini satu soalan yang tidak terjawab dari dulu lagi hingga ke hari ini. Ya. Saya katakan tadi, dalam pendidikan masa kini kita tidak berhadapan dengan teori dan pemikiran yang formal sebenarnya. Tidak. Ya. Jadi apa yang jadi masalah kita pada hari ini? Kita harus memikirkan pendidikan di sekolah, di maktab, institusi pengajian tinggi, dan juga di universiti itu harus dinadakan dengan nilai-nilai murni. Ya. Kelemahan yang ada pada kali ini ialah bagaimana kita memudayakan aspek-aspek dari awal persekolahan. Itulah yang jelas. Ya. Setiap kali kita bermain dengan memperkasakan akal budi misalnya, kita akan memikirkan orang sekitar kita. Ya. Kalau tidak akan jadi kemana-mana. Jadi bagi saya, pendidikan teater, pendidikan ilmu dalam dunia seni pentas harus diperkasakan dari peringkat terendah lagi. Barulah kita akan melihat satu persembahan yang hebat. Bukan persembahan pentas juga, tetapi persembahan individu itu sendiri. Ya. Kadang-kadang kita melihat anak-anak kita bila dia keluar, dia tidak beritahu, tidak bersalam, ataupun dia masuk, dia tidak bersalam dengan orang tua. Inilah ilmu yang kita harus bagi kepada anak-anak kita. Jadi saya keliru sebenarnya. Masa depan kita di tangan siapa? Ya. Apabila kita tidak dikerjakan dengan baik, dia akan menjadi sesuatu yang keliru. Itulah baru kita melihat pendidikan itu dari peringkat awal itu penting. Bukan kita mendidik bagaimana dia mau naik pentas, tapi bagaimana ilmu seseorang itu. Dia ilmu banyak. Kita menulis skrip pun patut ada ilmu. Kalau tidak, banyak sarjana tapi tidak boleh menulis. Keluaran di mana-mana. Kau pergi Azwara, lepas itu dia keluar, dia dapat ijazah, dia tidak boleh buat apa-apa. Sebab dia tidak ada skill ilmu yang patut dia pelajari pada diri dia lah. Okay. Baiklah Pak Hasan, sebenarnya dalam kehidupan kita ataupun dalam pementasan teater itu sendiri, perlu banyak yang kita perlu terapkan, antaranya elemen-elemen bagaimana kita menerapkan nilai-nilai murni seperti budi pekerti yang tinggi dalam kehidupan kita. Teater bukan sekadar teater, tetapi teater mengajar kita bagaimana untuk menerapkan nilai murni dalam kehidupan. Jadi sebenarnya Pak Hasan, masa agak menjemurui kita sebenarnya. Tetapi sebelum kita menutup kita punya program pada hari ini, mungkin Pak
Pak Hasan ada sedikit harapan ataupun cita-cita bagaimana teater ni dilihat lebih jauh dalam penerapan nilai-nilai murni dan juga dalam usaha untuk memperkasakan akal budi di setiap inci kehidupan manusia sekarang ni. Ya. Jadi macam mana? Boleh Ini soalan yang hebat. Ya, sebenarnya penggiat teater amatur kita tidak serius mengendalikan teater. Sebaliknya mereka ini dipengaruhi budaya masyarakat yang masih memandang sepi tentang teater itu sendiri. Saya sudah bagi tahu, ilmu teater itu ilmu kehidupan. Kita nak pentaskan teater di atas pentas. Kita meniru kehidupan yang hebat di bawah sini untuk naik di atas pentas. Tapi kalau kehidupan kita di bawah ini tidak hebat, bagaimana kita nak tunjukkan sesuatu yang hebat berada di atas pentas? Kita meniru, kita salin, kita putus tape apa yang ada di luar sini untuk di atas pentas sana. Tetapi teater amatur kita tidak sungguh-sungguh. Mereka ilmu hanya sedikit, tetapi tidak mau belajar dari orang yang pandai. Saya sudah lama, misalnya di Ladatu ini, saya sudah 4 tahun. Paling-paling yang saya melihat orang-orang yang ada di sekitar saya, orang luar yang tahu tentang saya, mereka tidak datang. Sepatutnya ambil ilmu ini. Saya dengar Zakaria Arifin datang, saya susah-susah saya datang. Saya tahu Jeffrey Osen, timbalan ketua pengarah IB datang. Saya pergi jumpa dengan dia sebab saya tahu dia ada ilmu yang saya patut ambil dari dia. Dia bercakap, saya dengar. Nah, saya dengar, saya akan ambil apa yang dia perkatakan. Tapi orang kita, amatur kita tidak peduli tentang ini semua. Akhirnya, teater kita 50 tahun yang lalu ataupun 50 tahun akan datang tetap sama. Dia tidak akan berkembang. Kalau nak melihat satu perkembangan, tidak ada. Orang-orang teater kita, harapan saya memang terlalu tinggi, tetapi harapan kita tiada masa depan. Orang-orang teater akan begitulah. Orang akan padang sepi. Dan kita minta orang tokoh-tokoh korporat untuk bagi sponsor dengan kita, tajak persembahan kita. Dia tidak faham. Kita nak bagi dia 4-5 kali, dia tidak faham. Yang dia tahu menyanyi, dia terhibur, dia goyang kaki, dia goyang kepala, mendengar persembahan tarian sana ataupun nyanyian di sana ataupun entah apa lagi. Tetapi apabila melihat teater, apa benda ini? Saya tidak paham, dia kata. Inilah yang saya datang, saya nak pahamkan. Supaya sekurang-kurangnya, yang saya ada RM5, kau tambah RM5 untuk persembahan. Ya, makasih. Jadi demikianlah tadi perkongsian ilmu daripada Pak Hasan selaku tokoh seni teater di negeri Sabah. Semoga ia memberikan manfaat dan juga kelebihan dan keutamaan kepada penggiat-penggiat seni khususnya di negeri Sabah. Jadi secara keseluruhannya cukuplah saya rangkumkan 3 daripada perbincangan kita daripada awal sehingga akhir. Yang pertama sekali, berdasarkan kepada pemahaman saya, seni teater bukan sekadar pementasan lakonan semata-mata, tetapi mengajar manusia untuk menjiwai tahap ketamadunan yang tinggi serta penerapan nilai murni seperti disiplin dan ketulusan jiwa nurani. Dan yang kedua adalah seiring peredaran zaman, revolusi pementasan teater perlu berkembang dengan mengaplikasikan kemajuan teknologi agar generasi muda, khususnya pelapis-pelapis penggiat seni di negeri Sabah dan di Malaysia, lebih mudah memahami dan menghayati erti sebuah kesenian. Dan yang ketiga adalah pemerkasaan khazanah ini perlu dilakukan secara total dan bersama di peringkat akar umbi agar tak lapuk di hujan, tak lekang di panas. Sekian, semoga kita bertemu lagi di hari dan waktu yang berlainan. Saya monitor anda pada hari ini mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan semoga berjumpa lagi. Saya Jusman bin Aman Setia. Saya Rosli bin Domayan. Tajuk puisi kami, mereka yang berlarian mencari tempat perlindungan.
alangkah kecilnya dunia ini dan terkurung, dikawal dan diikuti oleh cakrawala-cakrawala yang kekal. Pohon-pohon, rumah-rumah, dan kerumunan benda-benda mendesak mataku. Cahaya bagaikan sebuah sangkar telah menyingkirkan keabadian yang gelap dan berjam-jam melompat dan menjerit di dalam batas-batas bagaikan burung-burung yang terkurung. Tetapi mengapa orang-orang yang hiruk pikuk ini berlarian? Dan untuk apa? Mereka seakan-akan selalu takut akan kunjungan datang ke dalam tangannya. Dunia ini merupakan tak berdasar. Kerumunan makhluk yang datang dari lubang-lubang ketiadaan, mencari-cari tempat perlindungan, dan mereka memasuki mulut kekosongan yang ternganga ini, dan mereka lenyap tersesat. Di sekelilingku ada hantu-hantu kebohongan yang menguasai pasar angan-angan mereka. Dan makanan yang mereka jual adalah bayang-bayangnya. Mereka cuma mengejo rasa laparmu, namun tidak memberimu kepuasan. Jauhilah tempat ini. Wahai, mereka tidak mengerti. Mereka tidak bisa melihat bahwa dunia ini adalah kematian yang terhampar sampai keabadian. Dia mati setiap saat, namun dia tidak akan sampai ke akhirnya. Dan kita, makhluk-makhluk dunia ini, hidup bersantapkan kematian. Demikianlah puisi kami. Terima kasih ya. Terima kasih.